Selam dostlar, dostlar bizde bugün novi video, novi video boğanda biz garaçı törtüyümüz bir yerge çıkkanmız, o tavuğa çıkıp 24 saat ötküzemiz de bırak bir ауылга geldik de adasıp kettik garaçı. Jürk endi tappay joldu. Mana jerde tavu bar garaçı. Şu kartada jokko joldar. Ya ana şet tutamaytın ауыл экен э. Şet tutamayt garaçı. 24 saat tavda деп ötküzemiz деп ойлаганбыз достор, видео түсүрөмүз деп. Бирок мына жерде адасып кеттик да. О, тавдын төбөсүндө бир үйлөр тур garaçı. Мына кай ауыл экен билмей атырк garaçı. Nakta mına maşına tur, ayna alıp jürük, ayna alıp jürük. Karıcı bir ауыл karıcı dostlar. Ana adamlar jür, adamlardan sırasak karıcı. Ana jerime şahsılar, ana jerime şahsınlar deyip bırak tüsün bir atak. Baramız, iyi şahatın jür jok, kaytada ayna alıp jürük, böyle bir dene karıcı. İyi trasını tappa jürük, jolda, ауылда, na ауылда. İyi karıcı, mene nakta danko var biz ben, adış var, adış. Çotam, 24 saat ауылда ötküzemiz, ne isteyim sen? İyi. Karıcı, adastık üstüp dostlar. Üstüp jürük. Kaytobi gane kama. Yo, onun türbesi ne var ki nakta? Akranikler oturatın jara, seyit koya, internet koya. Ya, internet bir seyit. Ya, sol jerge barsak, ustaytın jara mı şu seyit? Ya, kettik. Seytemiz ha? Dağay. Seytik ha? Ya, sen kaka? Kas kelim kutunca. Kaka mı? Sotkum? Ha, maşinada mı? Maşinada sotkum. Sizinler sotkum var mı? Elimde, kaldımda. Özürüm. Seyit çok mu kuruş? Kıta tırıyor mu? Жоқ, э? Э, анан үстүн чыксак сет бар шығар, может. Э, мен тош машинада затым қақ кетті, ала салайын қазір. Сіз тұра тұрыңдар, э? Дако мен затым қақ кетті машинада. Э, мынау жынды ма? Ал достар, короче, мен Иранға қарап лақтырып кеттім. Алдындағыда естеріңізде ма, мен тастап кеткенім ғой. Сол кезде мен талға байлап қойған еді. Енді оларға екі есе қып, короче, мына ауылда тастап кеткенсің, вообще таппайтын, даже сет жоқ қой звондайтын. А, қаштым, короче, достар. Иранға машинасын алып кетіп қойғансың ғой, короче. Бұл достар, короче, Иранға қарап қалды. Алдындағы мен талға байлап қойған үшін зор наказание болайын деп тұр ғой, бұл достар. Короче, удачи. Если что, маған қарғап атсаңдар үйтіп не істемей ақ қойыңыздар, потому что мені алдында талға байлап қойып жұмыртқа атып бір бәле істеген, короче, үй соларға наказание енді өздерінен көрсін, короче. Ева, қалдыңдар дейді осы жерде. Неғып? Білмеймін. Адуш қола, жете алмайсың ба? Адуш, давай, давай, давай. Жете алмайсың, бол, жете алмайсың, жете алмайсың. Е-май. Короче, алдында біз оны талға естеріңізде ма? Айдалада қалып кеткен кезде талға байлап кетіп қой. Енді осы ауылда қалдыңдар. Е, біз даже машинамен осы ауылдан шыға алмай жатырмыз. Қазір жаяу осы шыға алмаймыз ғой. Е, жаяу ғой. О, кетіп бара жатыр. Алсап кетіп жүр. Йо, данко. Кидала. Қазір ше, если түнге дейін болса да қайтып атсақ ше үйге. Тағы да талға ма неге байлаймыз енді осы жол. Мынандай арыққа байлап кетеміз. Е, кетейік. Йо, майо, достар кетіп бара жатыр. Жүрін сөйқа кете берейік. Жолды тауып алармыз бірдеңе. Мынау адам да жоқ қой, мына ауылда ше достар. Адамды адамдардан бүйтіп сұрайық, көшеден қарсаңыздаршы. Мынау қаяқтан шығамыз деп сұрайық десек, адам да жоқ көшеде. Адам да жоқ қой. Мына тауға шығып сет ұстамаймыз ау төбеге. Алыс па? Короче, жолды табуға тырысамыз. Иә, көрейік. Может, адамдар көмектесіп қалар бір жолды шығып. Е-мая. Өткенде бізді айдалада қалдырды ғой достар. Тур сол сияқты тағы да лақтырып кетті. Банко бізді. Импостер ғой, короче. Сол ғой. Бұл деген болады екен. Машинамен жол таппай жүрген кезде жаяу ғой енді. Вообще қазір. Мамалайын деп. Қаладан 100 км алыс. 100 ба? Жоқ, Кентаудан. Походу ше достар, мына жер Кентаудан примерно 15-20 км жер ше. 20 ма? Не бар жан жақта? Элитный үйлер бар екен. Мына жақта адамдар бар екен. Ох, тағы. Жаққа жүреміз ба? Екен, э? Или не қама? Достар, мына ауылда тұратындарыңыз болса, комментке жазып кетіңіздер. Қандай ауыл? Кентаудың шетіндегі ауыл, бірақ мен бұяққа өмірімде келмегем. Менде. Сендерде ма? Или тіке жүріп көреміз бе? Тіке. Нұр, дако тіке кетті, тіке барайық та, э? Тау бар екен, да, мына жақта? Жангелдин көшесі дейді. Магазин тауып вообще бірдеңе жеп алу керек еді. Қарны ашып кетті. Жақын жерде қажет деген магазин депті. Көрейік қана жақта. Адамдар шықса, адамдардан жол сұрауға тырысамыз достар кез. Банко, е-мое. Ұсталасың ғой ұстан. Жоқ, бүйтеміз машинаның артына байлап қоямыз да. Жүгіртеміз. Жүгіртеміз жіппен, жіппен. Е-мое. Ана алдымызда тау бар екен тоже.
Al dostlar kile jatırmız. Hele. Kurudun yaktı traktör istirdir onu. Жолду алар да билмейбиз дейт, короче. Э, биз вода каналда. Вода канал ма? Мыякта тау. А, качеле камнысың ба? Йо, ауылда качеле бар экен, достар, прикинь. Короче, шыққан ба? Сын мына жерде достар, сосын барып заброшка бар екен, қарсаңдаршы. Заброшка кірсеңдер 10 мың теңге берем. Ерәнсе, не? Қалдан соса бар. Кіресің ба? Заброшка. Ебана таудың үстінде қасқырлар бар шығар, е. Ар жағында, ше, таудың ар жағында. Bazı şok. Keşelenemiz be. Niye bu motosikletçilerin motosikletler duruyor. Maşinistler maşinist duruyor. Kendi ağıl ekene. Şıkıldap. Bırak Joska da sıkı ustar bir şey. Banko bizi lahtır kiyetti. E hatta bir şey ne ağılda magazin tavu bir şey. Bir suşinek. Bir ciddin bir dene ağıl alı görüge. Уже стрим болсо. Качеле. Качеле түндө бир качеле болсо, шик-шик деп ше. Карап калсаң адам жок болуп турсу. Коркунуч. Иш турса ба? Аза жок. Кеттик. На заброшканын жанынан өтөмүз. Ар кара жол сөйкө кара кетип тур го. Заброшка бар экен. Киремиз эле жылан ярма. Заброшка бүгүн кеп сагам. Эшиктер жабык ба? Полный. Жабык. Көрүп кас. Достор билесиздер го заброшкага деген нерселерди. Көрсөк киргимиз келип турат. Ишин анда исследование жасап. Э, канча бит киргенбиз заброшкада, тыгылмаша ойнаганбыз заброшкада. Сосын нерсе та заброшкада 24 саатка бирок духубуз жетпей жатыр. Даже 24 саат ормандын ичинде дух жетпей жатыр. Не то что заброшка. Кондуңдар ба? Конамадан. Жанан достор эсиктердин баары жабык чоо, кире алмайбыз. Ашык болсо дош ба жүгүр. Ой, эсиги ашылама. Кул табылма? Ашыксар? Кул табылды. Фелез кул кокутту. Кул табылды, кире алмайбыз. Кете берик булай. Магазин чыгып калар. Жасында шоп сервистер болот. Алдымызда магазин чыгып калар. Хотя бы алдында бизди айдалага калдырып кетти да көшө. Содагыдай бир квест бергенде тамак 1000 километр, 1000 метрден кийин тамак чыгат, 2 километрден кийин суу чыгат. Дарбыз чыгат. Ашин калдырып кетет сонда. Бул жол ашин ауылды. Хотя бы мына жерде адамдардын карындарын ашча магазин табып жейсиңдер деди, көрүнчү. Мына үйлө болсо. Ача бермейби адам? Бирич кирип тамак бериңдер деп. Сурайбыз. Тамак бериңдер десе. Болмушсуңдар ма деп. Андай алдымызга жазып алайык деп. Акча керек деп. Болмушбуз деп. Кошум келатык болсо, лаж болсо магазин табууга тырсамбыз деп. Биз әлі келе жатырмыз достар, таудың жағасы. Мына талдың үстінде қарсаңдаршы, уз кинолардағыдай. Иә, қарға қонып тұр да, и тал құлап тұр. Тур уз сияқты, уз кинолардағыдай. Тал бір түрлі тұр ғой, қарсай. Үстінде қарға тұр. Короче, мынандай үйлер. Короче, әлі таппай келе жатырмыз, бірақ лаж болса жол табуға тырысамыз қазір, магазин бірдеңе. Әлі келе жатырмыз. Eşikler mi? Şu el cırdı, küçük it verir bırak, kaç para kırız ya. Dev, al bizden it çıkmasın. Yo, ne yaptın, su var ki, nerede şişesin be? Atıcam be. Atkılamak durumu süper. Caz boğan da şomalı olat ne? Atakta istir getirdi oğlum. Nedir? Eşikler, hadi işte yine dur. Böyle, eşikler. Sok götbendiri. Sok götbendir. Su жазда зор экен да, э? Ыстык болсо ана жерде туруп шомолоп ше. Таптаусу. Ишетин суу экен. Достор, не жерде магазин таптык, короче. Сушинек алабыз. Не жерде магазин таптык мына ауылдан. Төртөө бир жерде экесиздер да, төртөө. Бир ауылдын төрт жеринде истесе күчтү го дейм да. Бир жерге эмес. Кандай суу ичесиздер? Барлыктарыңыз өрүңүздө конкуренция. А Нурик давай ал. Шөлдөк бел атырып бана бер адасып. Мен мындай алам. Өзүм жакшы көрөтүн гранатым. Жетин бирден явандар карындарың аш эмес ба? Э кеттик макарон. Мындай алам. А эшкен ая. Бирөө жете ма? Чокопай алмайсыңарбы? Туда ише. Кайсыларсыңар? О, мындай алам.
Çok jetpiydi o karımız aşkı. Avalda adas sürgenimizde 3 saat. 3 saat. Çok et razınabrasi etik de. Peki bir deyik o. Nada kurvasan, nada kurvasan o. Kişkentaydı bit. Yok kişkentaydı. Şimdi tut bir şey yok. Çok kupayla bas. Çok kupayla öpleysin beni. Çok kupayla beni. Küçük balay. Bu da olsun ikiyon alayım. Suşek aldın mı benim? Ya. Menüzünün anda anar aldım. İkiyon olsun işte. Neyse granat ösök. Ne ujeli magazin dostlar. Kaspi. Set ustayım anacırdı. Katolya olayın dostlar. Al dostlar garıçı. Ağuldan yol kursetti bürüler. Şıktık nazatlarımız, avağamız oğun. Suşinak buşinak onlar karını aşıp ceyip atır. Ağulda adas sürgümüzde kaç oldu? 2-3 saat oldu mu? Danko biz tasak etkenge bur. 2-2,5 saat oldu. Odan burun da adas sürgümüz. Danko men birge maşina men bolsa da. Kendi bulay karayı çıkasınlar deydi o görücü, yol bulay, kendi oğa karayı. Bırak nacerin can jahtın, bayağı tau karıcı, karanga kama görük, jigi karanga kasak, nektarın şöbere, itter anday. Kaskırlar kek basa tak, böyle o. Bileydi o. Evet. Bu ne ağılda adastık dostlar, kese olsa ağıldan. Abratma, kendi oğa baramız. O şurada bir adamdan sıradık karıcı, yol kalktı kendi oğa karaydı. Tüsündürüp aytıp verdim. Kası tuşun akışıp. Et ketebirik yol muyun? Tümge kamayı şey. Takıraz ucu keş batı batır, kum bulup, jağmurda kuyup kütse böyle o. Bayağı yolumun kete veremiz. İyi, jetesindir dedi, o neydi? Kentau'a. Bırak, Kentau'a diye kaç kilometre dedi? 10 kilometre dedi. 10 kilometre. 10 kilometre, jayu. Bırak anav, Aydala'da bizde Danko tasak ötken gezeydi, kaç kilometre jürtük? 15 kilometre de jürtük o, Aydala'da. Ya, jürtük. O gezi jaz, ıstık. Suda jok, şomulatın can jaktı, şey, can jaktı. Jürtük o. Oğuk da maldar jayel jür. Yaqta xalqın şabıtın men ota otanğa janın men xizmet et deyt. Görünür mi armiyağa barındar. Bıraq bizde Nurik oqıydı hələ. 2 yılın var mı? Hı. Ya Nurik oqıydı. Men armiyağa barıp qoğan burun. Men jasım uje 32-de. Yerin qısına jarlardı. Qalay qalay sanlar agarut. İna yerində jar basılıp ketken. Qalay qalay. Eba, ha yoldan kete birik. Не понятно? Не понятно? О, бір жылқыға мініп аламыз әдіс. Жылқыға мініп алып, шабамыз екен тауға дейді. О, жылқыға. Это уже не болып кетеді ғой, угон. Е, на жолмен. Тінжі береміз деп па. Короче, достар, Данкоға не істейік жетіп алып. Комментке жазыңыздар. Ендігі видеода. Бірақ осы видеода уже ойластырып, ұстап алып қазір ше. Басын суға батырамыз дейсіз. Үшін келе атырық достар. Айдалы. Ал достар, әлі келе жатырмыз. Уже примерно жарты жолға келіп қалдық өткен Кентаудың, асайдыр. Кентаудың, мынандай бізде КОФ деген де здание бар. Ұзын. Бұрын завод болған ба сондай? Көрініп отыр Кентау барсай. Міне. О, пити ташкілер Кентау. Жетіп қалдық такси достар. Қазір әлі жаяу келе жатырмыз бір. Қанша километр жүріп жатық примерно? 5. Қой. 5 жүріп қой. 4-5 жүріп қой примерно келе жатқанымызға 45-50 минуттай болды ғой. 1 сағат па? Санаған жоқпыз әйтеуір. Бірақ конечно жаяу. Бірақ трассамен келе жатырмыз да бір жақсы. Анау недегідей айдаладағыдай тастың үстімен топырақтың үстімен жүрмейсің да короче. Қалай салмақ тастайсың? Иә, Кентау көрініп отыр достар қазір. Жетіп қаламыз. Оқта бір машина тұр фригит. Машина бір будканың қасында тұр. Жолда сосынша машина тоқтатайық десек ше достар. Машиналар тоқтамайды, бәрі полный кетіп бара жатыр, полный кетіп бара жатыр. Үш адамбыз ғой, өйткені үш адамды алып кете алмайды ғой. Если бір адам кетіп бара жатса, алып кететін еді. Үш адам сыймайсыңдар деп жатыр бәрі. Еще жетіп қалдық бірақ. Сәл ақ қалды. Бірақ айдалы ғой кәдімгідей ше. Бірақ машиналар өтіп жатыр мұны. Достар, Кентауға жеттік. Неужели, ё-майо. Біздің площадьна Кентаудың қанша сағат жүрдік? 3 сағат па? Жоқ, 2,5 сағат. 2 сағаттай ма жүрдік қой? Тұтып па, ия. Суларың әлі таусылмапты. Маған да қалдырма. Ана, не, Чокопай жеп қойдыңдар ма жолда? Еба. Ебе, опыр жерде. Опыр жеріңдер ма, Чокопай? Әлі жеп па? Сонда Кентауға жеттік. Енді үйге мына жерден жап-жақын достар, біздің площадь тип тұр, короче, үйге барып, Данконы ұстап алып. Данко қашып кетпесе Шымкентке достар қазір ұстап аламыз қинаймыз қашпаса
Айсыл қашпаған а не болса, үйде кетип қалған болса білмеймін одан не істейміз? Іштеңіз жамайсың ғой. Амал жоқ деп болса. Не жели жеттік е? Өмірімде екінші рет болып тұр мындай достар, 15 км жаяу жүрген. Сендер де ма? Бірінші топ. Е, бірінші тан ау не ғой, айдалада жүрдік. Жаяу 15 км қайттық қой біз. Кет максима келіп, су ішіп жүр. Қош үйге бар, тамақ жеген де қар, маш тамақ жеген деп тұрмын. Аяқ киім деген, аяқ деген ауырып кеткен ғой достар. Е, саным же, жаяу жүргенім бар. Бірақ кеш болмай келдік, е? Негізі әбет екен ғой достар, бізде просто күн бұлт болып тұр екен ғой. Мен кеш батып жатыр. Е, кеш батып жатыр деп ойласам, әбет екен ғой. Достар, үйге жетіп қалдық, қазір үйге жетеміз. Не жиіл. Ал достар, мен короче қазір нөріктердің үйіне мына машинаны тастап кетейін деп отырмын. Короче, олар артта келе жатыр ма білмеймін, не істеп жатқан көреміз енді. Короче, достар, мен қатесі Чемпионке қашып кетейін, а то алдындағыдай. Короче, бычым шығарып мазамды алады. Короче, наказать ететін шығар, если ұстап алса. Сол үшін ұсталмау үшін достар, мен Чемпионке қашып кетемін, кендіре бер шығарып қойдым. Короче, давайте мына машинаға давай дейін. Достар, кеттім мен. Қаштым. Достар, үй жаққа жеттік, короче. Машина тұр мына жақта. Ішіне данко бар ма, кеттік тек білеміз. Көрш бар. Жүгір. Жоқ ау, е? Жоқ па? Машинаны үй жаққа қалдырып кетті достар, бірақ өзі жоқ. Қаха кетеді білесіздер? Кетіп қалған шығар. Мә, достар, өзі жоқ, бірақ машинаны тастап кетіпті. Шашалып тұрмын, аяғым талып кетті. Мен де. Не? Өшіп қалдым ғой, мынақтан келем деген кезде. Не істейміз? Жоқ па енді бұл? Данко, өзі жоқ па? Жоқ, жоқ достар. Өзі жоқ. Ол машинаны кілтін тастап кетіп қапты. Походу достар, мен ойлап тұрмын, ол Шымкентке қайтып кетті ау, бағана айтып жүрген қайтамын мен қазір ауылдан қайтсам деп ше. Шымкентке қайтып кетті ау. Эх, Данконы ұстай алмадық жеге. Амал жоқ енді. Иә. Достар, енді видеомыз осындай болды. Данконы қинай алмадық. Ұстай алмадық, өзі қашып кетіпті Чимкентке, яғни Чимкентке қашып кетті, біліп тұрмын мен. Яғни. Иә, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздерге ұнаса лайк, коммент обязательно басыңыздар. Және де подписаться етуді ұмытпаңыздар, достар. Тез-тез миллионға жетейік деп айтамын, жетіп қойдық миллионға, иә. 2 миллионға жетейік десіз, достар. Мен сіздерге сенемін, достар. Сіздермен бірге болған көп жасар отбасы, сау болыңыздар. Және де Данко пен Әдеш. И Данко бар, бірақ Данко таяқ жетпізді.